Salah satu pesona Wonosobo nih yang dapat dinikmati adalah Telaga Menjer YouTubers. Telaga yang terbentuk dari letusan vulkanik kaki Gunung Paku Jawa ini terletak di Desa Maron, Kecamatan Garung, Wonosobo, Jawa Tengah, atau setengah jam perjalanan dari pusat kota Wonosobo. Untuk memasuki kawasan ini, pengunjung hanya dikenakan tarif masuk, biaya masuk yaitu sekitar hanya Rp3.000 saja per orangnya. Pemandangan yang ditawarkan di sini adalah Telaga Menjer itu sendiri yang dikelilingi perbukitan hijau, sejuk dan segar. Jadi emang cocok banget nih buat kamu buat refreshing di sini. Soalnya selain pemandangannya bagus, udaranya aduh bikin adem juga. Nah, jika ingin explore lebih jauh, kita dapat menyewa getek nih seharga Rp15.000 untuk setiap orangnya. Namun biasanya nih rombongan. Jadi kalau kamu pengen keliling cuma berdua ya berarti harus bayar sekitar 120 atau enggak 150.000. Jadi biar hemat maka kita wajib rombongan. Nah, dengan ini kita bisa puas mengelilingi telaga yang sangat instagramable banget nih setiap sudutnya. Tak heran jika tempat ini atau telaga ini cocok untuk berfoto prewedding seperti yang dilakukan oleh pasangan Mas Aris dan Mbak Ami ini yang emang sengaja memilih Telaga Menjer untuk lokasi prewedding mereka. Aduh, so sweet banget ya. Nah, selain itu jika cuaca cerah kita pun bisa melihat air terjun yang mengalir ke telaga dan ini letaknya di tengah-tengah. Jadi kita harus naik getek kalau pengen lihat telaga ini. Nah, bagi yang penghobi mancing, Telaga Menjer juga cocok nih untuk mancing mania, jadi kayak program TV sebelah sih. Oke, selamat berwisata, selamat datang ke Telaga Menjer. Nah, netizen sebenarnya kalau cuaca cerah kita bisa lihat air terjun di sebelah sana. Namun kali ini saya nggak beruntung karena cuaca di sini nggak menentu, apalagi di musim hujan kayak gini. Jadi saya saranin untuk juga selalu sedia payung biar bisa dapat foto-foto yang kece. Saya mau foto dulu di tengah hujan biar dramatis gitu.